Tá áthas orainn Ross, go bhfuil Ross Curran linn. Míle fáilte romhat Ross. Is Comhairleoir Sinsearach Margaidh le Fiontraíocht Éireann atá taithí forleathan aige ar mhargaí na hÁise agus tá sé lonnaithe san Áis le blianta. Tá Ross chun caint a dhéanamh ar ról oifigí Fiontraíocht Éireann san Áis agus ar na deiseanna atá ann do chomhlachtaí Gaeltachta agus iad ag tabhairt aghaidh soir ar mhargaí na hÁise. So, míle fáilte romhat Ross. Go raibh míle maith agat Rory, conas tánn sibh? Agus daoibh ar fad ag an am seo. Táim suite, mar a dúirt tú, i Singapore anocht agus yeah, táimid ag iarraidh chun an deireadh seachtaine a theacht anois. So ba mhaith liom cúpla pointí a chur síos inniu faoi ról Fiontraíocht Éireann san Áise agus na deiseanna do chomhlachtaí Gaeltachta ann agus just chun figiúirí a chur síos faoin réigiún agus an geilleagar atá anseo mar tá sé an-tábhachtach san i gcúrsaí eacnamaíochta ag an am seo. So, ba mhaith liom an so blianta ó shin bhí clár TG4 ar siúl darbh ainm le Hector Ó hEochagáin darbh ainm Amú san Áise agus caithfidh mé a rá anois nílimid amú san Áise mar tá léaráid don Áise againn agus seo é as Gaelainn agus as Béarla chomh maith. Agus caithfidh mé cúpla rudaí a rá faoi an réigiún agus an réigiún seo. Tá 2 mhilliún duine ann i gceantair uirbeacha. So sin rud tábhachtach a bheith in ann a thuiscint faoin áit seo. Tá an-chuid daoine, tá an-chuid poblóid ag go mór mór dos na tíortha anseo agus tá sin an-tábhachtach. Agus mar sin tá 28% don caitheamh domhanda ar fad anseo sa réigiún seo. So tá sin an-tábhachtach. Tá margadh ollmhór ann leis an poblóid agus an cur chun cinn don do chúrsaí airgid anseo chomh maith. Agus ag an am seo chomh maith tá thart ar 40% don GDP an domhain ag siúl ar siúl anseo mar mar gheall ar an poblóid agus mar gheall ar chúrsaí airgid agus cúrsaí eacnamaíochta anseo. So tá sin just cúpla figiúirí beag faoin Áise ar dtús. Agus go ginearálta caithfimid a rá go bhfuil cineál tíortha agus geilleagar difriúil ann san áit chomh maith. Agus tá inár thuiscint tá cineál 4 ghrúpa ann. Ar dtús, an tSín. Geilleagar mór is é sin le nascacht a sholáthar agus ardán nuálaíochta mar tá thart ar billiún duine ann. Tá an-chuid cur chun cinn do chúrsaí eacnamaíochta ann agus tá sé sin tá sé lárnach don réigiún ar fad. An India chomh maith, geilleagar óg atá ag uirbiú go tapa agus tá potential ann í a léim chun tosaigh a dhéanamh. Tá sin tábhachtach, tá sé an-difriúil agus tá tá an-chuid deiseanna ann chomh maith chun cur chun cinn a dhéanamh. Anseo táim ag caint anois i Singapore ach sa réigiún an Áise Thiar Theas agus you know tá geilleagar atá comhtháite go réigiúnach anseo le éagsúlacht cultúrtha, mar shampla an Indinéis, Vietnam, an Téalainn. Agus táimid suite in Áise Thiar Theas ach táimid difriúil anseo i Singapore mar a dúirt na cainteoirí eile, táimid difriúil mar táimid sna náisiúin forbartha atá anseo. So an Astráil mar shampla, Nua-Shéalainn, an Chóiré, an tSeapáin, Seapáin agus chomh maith an Singapore. So tá 4 ghrúpa a thuiscint faoin. faoin áit seo. Agus cá bhfuil muidne, na hoifigí fiontóireacht, Fiontraíocht Éireann nó Enterprise Ireland? Táimid ar fad ar fad an réigiún, sa tSín, i Beijing agus Shanghai agus Hong Kong chomh maith, agus i Seapáin, i Tokyo mar shampla agus i Seoul chomh maith, anseo i Singapore agus Cathair Ho Chi Minh, sin ceann des na hoifigí nua a thosaigh muid sa réigiún seo agus chomh maith leis sin Sydney agus Melbourne san Astráil. Tá sé sin an-tábhachtach mar margadh do chomhlachtaí Éireannacha. Now, cad faoi na onnmhairí comhlachtaí Éireannacha sa réigiún seo? Bhuel, tá thart ar €2 bhilliún díolta ag comhlachtaí Éireannacha sa réigiún seo i 2019 agus tá sin ag fás, tá sin tábhachtach a thuiscint. Táimid i lár i lár an domhain mar gheall ar onnmhairí, mar shampla na margaí is tábhachtaí do Éirinn, do chomhlachtaí Éireannacha ná Ríocht, an Ríocht Aontaithe, an Eoraip mar shampla agus Meiriceá chomh maith agus Ceanada. Agus táimid i lár, i lár an domhain mar shampla ach tá sé ag fás go mór mór agus tá sé sin, beidh sé i bhfad níos tábhachtaí i gceann, i gceann tamaill. So ag an am seo tá 8% dos na onnmhairí comhlachtaí Éireannacha anseo san Áise agus tá sé, mar a dúirt mé, tá sé ag fás gach uile bhliain. So cad faoi na earnálacha? Tá an-chuid comhlachtaí ann anseo, b'fhéidir go bhfuil suim acu cad faoi do chuid earnálacha, an bhfuil deiseanna nó margadh ann? Mar a dúirt na cainteoirí eile, is féidir cur ríomhphost chugainn faoi na margaidh atá anseo ach go ginearálta na comhlachtaí Éireannacha atá ag díol anseo, tá siad sna earnálacha forbartha, mar shampla cúrsaí leighis, bia agus deoch, mar shampla uisce beatha. Tá sé sin an-tábhachtach sa Sín, sa Seapáin agus anseo sa Singapore mar shampla. Teicneolaíocht airgeadais, FinTech, mar a dúirt na cainteoirí eile, tá sé sin an-tábhachtach anseo i Singapore ach chomh maith i Hong Kong agus. agus agus margadh forbartha eile, mar shampla an Astráil. Chomh maith, an t-eolaíocht chomh maith, life sciences, mar shampla medtech, agus tá sin an-tábhachtach i nGaillimh mar shampla. Agus chomh maith an innealtóireachta agus tógáil. So tá an-chuid comhlachtaí Éireannacha anseo i Singapore mar shampla agus i tíortha eile tá ag obair san earnáil sin innealtóireachta, tá sin, tá an-chuid deiseanna ann chomh maith. Bogearraí fiontraíochta, enterprise software mar a déarfá, tá sin an-tábhachtach do gach margadh anois agus táirgí do thomhaltóirí, consumer products mar a déarfá, tá sin an-tábhachtach dos na margaidh forbartha agus tá an-chuid comhlachtaí mar seo i gceantar na Gaeltachta chomh maith, so tá sin, tá sin tábhachtach. An t-oideachas, tá sé sin, sin, sin páirt dos na margaidh is mó do chomhlachtaí don, don tír, do Éirinn anseo san Áis agus breathnaíonn sé ar an, ar an deis, mar shampla, déanann na hollscoil an-chuid gnó anseo, faigheann siad an-chuid dos na daltaí as an áit seo, mar shampla as an Maláis. So, mar a dúirt mé ansin, tá an-chuid deiseanna do chomhlachtaí Gaeltachta i dtír éigin agus caithfidh tú, braitheann sé ar an tír ach tá an-chuid deiseanna ann. Cad faoi an tacaíocht is féidir Enterprise Ireland a dhéanamh? Bhuel, táimid, déanaimid an-chuid forbartha agus bímid ag tógáil gnó idirnáisiúnta ar fad na cruinne agus an Áis ina measc. Mar shampla, is féidir linn cabhair le honnmhairí, so déanaimid seirbhísí, eolas agus úsáid na hoifigí ar fad na cruinne agus ar fad na hÁise chomh maith. Tugaimid cabhair le taighde agus comhobair R&D in Éirinn le institiúidí taighde chun teicneolaíochta, táirgí is próiseas a thabhairt chuig an margadh agus tugaimid cabhair chun a bheith iomaíoch chomh maith, mar shampla an tacaíocht leis an phróiseas Lean agus. Agus cúrsaí airgid chomh maith, so thugaimid airgead do chomhlachtaí nua chun pleananna a leathnú agus taighde nó R&D a chur chun cinn. Má tá thuilleadh eolais ag teastáil ag éinne, is féidir is féidir dul ar an suíomh idirlín enterprise-ireland.com agus Global Ambition .ie agus tá an-chuid scéalaí dos na comhlachtaí Éireannacha atá ag díol anseo san Áis chomh maith. Is féidir leat ríomhphost a sheoladh chomh maith ag an seoladh sin, ross.curran@enterpriseireland.com agus táimid is má tá eile má tá aon rud eile le le fáil cuir seoladh chugam. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat as sin Ross, bhí an chaint sin fíorshuimiúil agus tá mé ag ceapadh gur ábhar machnaimh é sin dúinn dúinn ar fad. Tá, tá, is dócha, tá an t-ádh, tá an t-ádh linn mar thír go bhfuil an líonra domhanda ar fáil agus níos tábhachtaí fós, is dócha, tá, tá an t-ádh linn go bhfuil cineál an páirtnéireacht idir Údarás na Gaeltachta agus Enterprise Ireland chomh láidir go bhfuil muid in ann cineál cúnamh a thabhairt dá chéile agus is iontach an áis go bhfuil na hoifigí ann. Go raibh maith agat féin, Ross, ansin.